Selamat malam bala pangan. Terima kasih ke peluang ulih bekunsi jaku pandak ba gempuru sampi kitai. Aku deka meri terima kasih ngagai Allah Taala pia mega Bishop kitai ke meri peluang beperagam malam tu. Aku udah milih genteran ari Injil John bagi satu ayat 43 datai 51. Tu munyi iya, Hari siti Jesus mutuska runding deka mupuk ngagai Galili, iya tetemuka Philip lalu bejaku enggau iya, Titihka aku. Penah penatai asal Philip nya ari Betsaida nengeri Andrew seduai Peter. Philip tetemuka Natanil lalu madah ngagai iya, Kami udah tetemuka siku orang ke dikenang Moses dalam Bup Adat enggau ditulis sida nabi, Jesus anak Josep ari Nasaret. Natanil lalu bejaku enggau Philip, Kati utai ti badas ulih datai ari Nasaret? Philip lalu nyaut, Aram tua meda. Lebuh Jesus meda Natanil mansang ngagai iya, iya lalu bejaku pasal Natanil, Tu baru orang Israel ke bendar, ke nadai nemu ngelakar. Natanil lalu nanya iya, Baka ni nuan ngelala aku? Disaut Jesus, Aku endang udah meda nuan di baruh kayu ara nya tadi sebedau Philip ngangauka nuan. Natanil lalu nyaut iya, Pengajar, nuan amat Anak Allah Taala, Nuan tu meh Raja orang Israel. Disaut Jesus, Kati nuan arap laban aku udah madahka diri meda nuan di baruh kayu ara nya tadi? Nuan deka meda utai ti besai agi ari nya. Lalu ku iya bejaku ngagai Natanil, Enggau bendar aku madah ngagai kita, kita deka meda langit tebuka lalu meda bala melikat Allah Taala nurun niki ngagai Anak Mensia. Amen. Bala menyadi, kitai benung ba musin Lent tu. Kitai ngereja tu tiap-tiap taun lalu sekeda orang tu meh maya sida bepuasa sereta nagang diri. Sekeda bukai bisi chara sida iya empu ngintu musin Lent tu. Enti nuan meratika Bup Kudus, siti ari kebuah kitai bepuasa tauka nagang diri laban kitai deka meresa timbang ati diri empu ba mua Allah Taala enggau orang bukai. Nama nuan udah macha ba Surat Pasal Kereja Rasul bagi 24 ayat 16 endur kitai meresa ati timbang kitai? Kati baka kaul kitai enggau Tuhan sereta enggau orang bukai? Lemai tu, lebuh kitai besampi gempuru, aram kitai nyanya diri empu, Nama reti nitihka Jesus ba genteran jaku ke udah dibacha kitai tadi? Jesus ngangauka murid terubah iya, Titihka aku. Nama reti titihka aku? Kal kitai kala ninga tu, engka nuan bisi penemu nuan empu, tang awakka aku bekunsi sekeda peragam ati aku ngagai kita. Nombor satu, nyadi murid Jesus enda dipejar. Siti pengawa kul diri. Iya ukai diasuh tang kangau tebuka munyi ke udah dibacha kitai ari Injil John. Kitai ulih meda dia bisi orang berikan ke benung nyururi pukat sida. Lalu udah nya kitai ulih meda Jesus ngangauka Matthew ke gawa ba perintah. Bisi sekeda nya nadai batang pengawa. Tu tau dipeda kitai ba Matthew bagi semilan ayat semilan, Luke bagi satu ayat 16 datai ke 20. Tang ba Rome bagi 11 ayat 29 ku Paul, Tuhan ngangauka kitai bejalai nyadi murid begulai enggau Iya, nya siti pemeri Allah Taala. Kangau Allah Taala enggau pemeri Iya enda ulih diubah. Nama utai ke udah digaga Tuhan ba kitai tauka udah diberika kitai enda ulih diambi pulai tauka enda ulih diambi Iya. Utai nya enda ulih ubah. Ba genteran ke dibacha kitai tadi, Jesus numbuhka pemun nyadi murid. Ba musin Lent tu, kitai meratika pekara tu, singkang kitai besemak enggau Jesus, kitai ninggarka semua utai. Ba Luke bagi 14 ayat 33, lebuh Jesus ngangauka sida, sida ninggarka semua utai. Udah nya ba Matthew bagi 19 ayat 27, dinga utai ke disebut Peter. Ko Peter, Kami ninggalka semua utai, lalu nitihka nuan. Nama utai ulih kami? Ha, kitai mega berundingka tanya tu, Nama utai ulih kami? Kami mega bepikirka tanya tu, sida ke mela sepenuh masa, lalu pia mega sida ke mela enggau chara sida empu. Kami udah ninggalka semua utai nitihka Iya. Nama utai ulih kami? Sekeda berat amat deka ninggalka semua utai lalu nitihka Jesus. Chunto baka orang bujang ke kaya ke dasuh Jesus nyual semua reta tengkira iya. Tang, iya enda ulih nitihka utai ko Jesus. Iya enda ulih ngelengkaka reta tengkira iya. Nyadi malam tu, kitai deka berundingka jaku tanya nya, Nama utai ti ulih titih Jesus Nama utai ulih nuan nitihka Jesus Kristus? Nuan engka Kristian ke baru, nuan engka Kristian ke lama, engka nuan Kristian ke bepenemu, tang nama penguntung nuan ku Bup Kudus enti nuan nitihka Jesus? Aku deka ngangkatka tiga penguntung ba jaku Tuhan ngagai kitai. Nombor satu, kitai bulih pemaik lebuh kitai nitihka Jesus. Pemaik dalam ati kitai. Nombor dua, kitai diberi tanggung pengawa ke lebih besai agi ari diatu. Lalu nombor tiga, kitai bulih pengaga bempu Perintah Allah Taala. Nya meh penguntung ke terima kitai lebuh kitai nitihka Jesus sepanjai pengidup kitai. Nyadi orang ke bisi pemaik. Kitai tu diau dalam pemaik. Pengangau Tuhan ngemai kitai bulih pemaik enggau Iya. Kitai ulih macha dalam Kolosi bagi tiga ayat 15, suba kitai bemunsuh enggau Kristus, tang nengah Anak Iya, Jesus Kristus, ari nitihka Jesus, diatu kitai diau dalam pemaik Tuhan. Ba Rom bagi lima ayat satu terang madah kitai, pemaik enggau Apai, pemaik enggau Tuhan mina ulih nengah Jesus Kristus. Ba Isaiah bagi 53 ayat lima madah kitai, Udah ngelanggar adat enggau ngereja penyai, semua dosa nya ditanggung Jesus. Nya alai iya mati. Pemati iya ba kayu regang nanggung penyalah enggau penyai kitai. Iya nadai dosa, tang kitai orang bedosa. Paul ngajar Berita Manah pasal pemaik ba Surat Pekerja Rasul bagi sepuluh ayat 36. Bebaik enggau pangan diri, bebaik enggau Tuhan, lalu ku Matthew bagi 11 ayat 28, siti ayat ke tebilang Jesus ngangauka kitai datai belelak. Awakka baik kitai bisi pengidup ti mujur, baik kitai nunga mayuh macham penanggul, kitai dikangau belelak. Nya alai, lebuh kitai nitihka Jesus, kitai meda mega bulih pemaik Tuhan lalu bisi pemaik diri empu lalu enggau orang bukai mega. Tanya iya baka tu, Kati aku diatu diau dalam pemaik? Nama kaul aku enggau Tuhan lalu enggau orang bukai? Nama pekara patut diperundingka? Kedua, Kitai dikangau ngereja tanggung pengawa ke tinggi agi. Nama reti nya? Ba nuan, kitai dikangau nyadi saksi. Ba John bagi 15 ayat 27, mayuh kitai nemu pasal ai anggur. Jaku Jesus nya iya pasal prasyarat nyadi saksi. Prasyarat begulai enggau Jesus. Mina baka nya baru ulih nyadi saksi Jesus lalu nusui berita badas pasal Jesus ngagai orang bukai. Ba Kereja Rasul bagi satu ayat lapan, kitai dikangau besaksi ke di Jerusalem, Judea, Samaria lalu datai ke ujung dunya. Gerija deka besaksi ke Jesus. Kitai besaksi pasal pengidup baru dalam Kristus. Nama utai ke udah diterima kitai dalam Jesus ari berekat Iya. Ba Surat Kereja Rasul bagi lima ayat 20 enggau Kereja Rasul bagi 22. Endang amat semua kitai ngagai semua orang sebarang alai Ngangau kitai sebarang alai Tuhan ngengkahka kitai sebarang batang pengawa nuan kitai nyadi saksi ngagai semua orang. Paul nulis ba dua Timoti bagi satu ayat semilan enggau ngagai orang ba Galatia bagi lima ayat 13 lalu ku iya nuan mina dikangau nyadi saksi tang mega dikangau idup kudus lalu ngintu pangan diri. Ba musin Lent tu kitai besemak agi enggau Tuhan awakka kitai ulih idup kudus lalu ulih iya kitai ulih ngintu pangan diri. Ketiga, kitai dikaur bempu perintah Allah Taala. Ningaka Jesus ngemai berekat ngagai kitai, meri kitai hak enggau tubuh. Ba Pilipi bagi tiga 14 kitai dikangau ngulihka perais. Nya utai patut dikereja kitai. Iya kitai dikangau belanda Terus datai ke ada lalu bulih perais. Lalu nama perais nya? Bekunsi mulia Tuhan kitai Jesus Kristus. Dua Tesalonika bagi dua ayat 14, kitai dikangau bekunsi mulia nya. Ba dua Peter bagi satu ayat 10, Peter nangkan pengangau kitai nya ke perintah ke meruan, ukai perintah ke sementara, tang belama-lama iya. Kitai diasuh nganti perintah tu, Perintah Allah Taala, Perintah Jesus. Matthew bagi 19 ayat 28, Jesus udah besemaya Perintah Allah Taala ngagai sida ke nitihka singkang iya. Tanya kitai, kati kitai nitihka singkang kaki Jesus? Kitai bejalai sereta idup nunda peneka iya. Bejalai dalam singkang Jesus bisi syarat, lalu nya kebuah kitai nunga pemerinsa. Kitai mega deka nanggung regang. Nya sebagi ari utai ke dipansa kitai lebuh bejalai nuju Perintah Allah Taala. Ba musin Lent, nama utai ke udah digaga nuan dalam kandang seminggu dua tu? Ok, kitai agi bisi beberapa minggu agi sebedau Easter enggau Minggu Kudus. Nama perambu nuan ba Lent tu? Baka ni nuan deka ngintu musin tu? Kati nuan deka nambahka masa nuan besampi? Malam tu maya besampi. Kati nuan bisi perambu deka nambahka masa kitai besampi? Lalu tauka nuan lebuh nuan besampi kediri, nemu nuan? Kitai macha ba Masmur bagi 27, Tuhan bejaku enggau David, Kitu lalu bejaku enggau aku. Kitu lalu bejaku enggau aku. Kati kitai bisi deka pelan deka bejaku enggau Tuhan tauka nuan deka miah lebih agi masa nuan macha jaku Tuhan, nambahka penemu kitai ba jaku Tuhan? Kati baka besaksi berandau ngagai orang bukai pasal uhh jaku sapa Jesus nya, bekunsi Injil ngagai sida ke begunaka jaku Tuhan? Pia mega kitai meri awak ke. Ke kitai, alai kitai meresa pejalai kitai enggau Kristus. Nama utai ke ngachau pengidup roh kitai? Nama utai ke agi nagang pemeransang pengidup roh kitai? Kati kitai betumbuh? Kati kitai mansang tuai dalam pengidup roh kitai? Tu meh musin kitai ke nyadi gerija ngabas diri empu awak kitai lebih agi besemak enggau Jesus lebuh kitai besemak ngagai Jesus ba musin tu ke diberi ngagai ki gerija kitai disemaya deka dibai ngagai tikas ke lebih tinggi agi ba dunya roh dalam pengidup roh kitai. Kitai deka lebih agi dalam agi nemu ngelala Jesus lalu besemak enggau iya awakka semua diau dalam pemadas Tuhan ba menua ti idup tu. Tuhan merekat semua kita. Amen.